Oh, lungawi nasa. Kei ka sim ding cu cian deuh dingin na ruat hmang e tio. Si kan speaker, kan khual lian pawl ka ti pei cu CCRC hrangah cu VP1 le Mindat lam in Saya Yoman in rak sim rero i thu ṭha ṭha, thu theih ding ṭha ṭha kha Yoman simmi a tla cu kha tu hlan i kum za hlan i kan Laimi dinhmun mah le mah rorelnak dinhmun kha kan thleng sal ding a si timi te kha a run tarlang i cumi kha kan nai cuahco a si ti kha a run sim i khami thawn pehpar in kan neh lo theih lo timi te kha kei kha a thok ihsin tu ni tiang fehpi rero ka si. Kan neh tengteng ding, kan neh hlan lo kan do ding, neh lonak ding lamzin um lo timi kha ka vun bet duh thotho i atu ah kan Kawlrampi dinhmun kan zoh a si le khi Pakurai ti pi ihsin Rangoon lakkar, Mandalay ihsin Rangoon lakkar, cun kan mipi tam zetnak khi fangsuak ṭhat zetnak Irrawaddy ṭaing tio, ral a kang kai ṭheh zo kan mipi lakah hriamhrei ṭha ṭha tampi mipi lakah a um ṭheh zo. Kanmah Laitlang cu kan thei ṭheh ko i a cumi pawl cun hi tu khal TNLA tla kha kha tluk Tuluk PR thawn sinan an au rero thotho ko. Cawl an tum lamlam lo. Cun Yakhai, sorry, Yakhai kha cu Irrawaddy ṭaing lam, Paku ṭaing lam ti Makui an lut nasa. Cun an mai ram khalah a si. Cun KIA ti Bamaw ṭaipuai siseh, khi tluk an i tla Tuluk PR um thotho nan an cawl cuang lo. Curuangah kan neh lonak ding san a um lo. Cumi kan Laitlang ah tla cu neh ol bik ding sawn kan si nan kan lungrual lo deuhnak ruangah kan tlai i ziang aw ti ṭha. Sinan kan neh thotho ding, kan neh thotho ding si. Tu Falam kan lak tengteng ding. Kan thi emaw, thi lo emaw, a thok ah kan au cia ko. Kan thi lo le, kan neh lo le kan thi ding si mai ti tla ka rak au dah maw? Curuangah kan neh tengteng ṭul, kan neh lo si le sal kan si sal ding si mai. Tu a ca sia sia in kei tla hi mizan ti ni in ra ngan ciamco i ka at man ah Falam kan do sual, mipi pawl in ngaithiam uh ti vek. Lamlam keimah i sungphiat chiat tuahmi tla si lo i, keimah i tuah theih khal a si lo i. Kan zaten CNO, CNDF siseh, Falam mipi leilung tlun i a mifim thiam thuruat thei ronok khawm i tuahmi kan si, kan sir aw lamlam lo, kan neh tengteng ding fawn. A rei lo ding, ziang dothlengnak tuah timi cu pesan hmuh cu um ṭul si, kan tuar ṭul si. A ziang khal lo le, khami kan sir awk lamlam lo i kan neh tengteng ding timi kha ka run sim hmaisa duh maw? Thu hmaisa. Keimah kha in taih kheih i casian ngan ruangah kha kha ka run sim hmaisa duh i. Cun tu hi Yoman kha Mindat lam in mikhual a si ruangah Falam ṭong thei lo men thei ti. Malte Kawl ṭong in lungawi thu ka vun sim ve duh. Saya Yoman a ching ma la de cia, ကျွန်တော်တို့ USA မှာတော့ busy တယ်လို့ ပြောတာပေါ့နော်။ အချိန်မရတဲ့ကြား ကျွန်တော်တို့ကို ခွန်အားပေးဖို့ ကျွန်တော်တို့ ဖလမ်းမြို့သိမ်းတိုက်ပွဲ လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာ အားပေးပြီးတော့ ခွန်အားလာပေးတဲ့အတွက် အရမ်းပဲ ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ ကျွန်တော် ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော် လေးစားပါတယ်။ Yoman အရင်ကတော့ ကျွန်တော် မသိခဲ့ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ 2021 နောက်ပိုင်း ခင်ဗျား ဘယ်လောက် အရည်အချင်းရှိလဲ၊ ဘယ်လောက်တော်လဲ၊ ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်သူ ဗမာပြည်က တစ်ပြည်လုံးက လုံးဝ သိသွားပြီနဲ့ သိသွားပြီလို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ အရမ်းလေးစားတယ်။ ကျွန်တော်တို့ လူငယ် ချင်းလူငယ်ထဲမှာ ဒီလောက်တော်တဲ့လူ၊ ဒီလောက် နိုင်ငံရေး သိကျွမ်းရှိတယ်၊ ဒီလောက် သတ္တိရှိတယ်၊ ဒီလောက် ခေါင်းဆောင်ကောင်း ပေါ်ထွက်လာတာလည်း ကျွန်တော်တို့ ချီးကျူးတယ်၊ ကျွန်တော်တို့ ဂုဏ်ယူတယ်၊ ကျွန်တော်တို့ အရမ်းပဲ ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတာ ဒီကနေ ကျွန်တော် ပြောပြချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူငယ်တွေထဲမှာ ဘယ်သူတွေက အရည်အချင်းရှိလဲ၊ ဘယ်သူက တကယ့် တော်လှန်ရေးစိတ်ဓာတ်ရှိလဲ၊ ဘယ်သူက နိုင်ငံရေး ကလေကချေလုပ်ပြီးတော့ ဘယ်သူက လုပ်တယ်လဲဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူအားလုံးက နားလည်ပြီးပြီထင်တယ်။ အဲ့ဒီကြားထဲမှာ ကိုရောမာန ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူကနေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ကျွန်တော် personal အနေနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ကျွန်တော် ခေါင်းဆောင်ကောင်း၊ သတ္တိနဲ့ တော်လှန်ရေးအသိစိတ်ဓာတ်နဲ့ ကောင်းကောင်းလူငယ်တစ်ယောက် ထွက်ပေါ်လာတယ်ဆိုတာ ကျွန်တော် အသိအမှတ်ပြုချင်ပါတယ်လို့၊ အသိအမှတ်ပြုတဲ့အကြောင်း ကျွန်တော် ဒီကနေ ပြောချင်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဖလမ်းကနေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ တီတီကနေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ မြို့နယ်မြို့နယ်ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ brotherhood တွေကျတော့ မင်းတပ်ကနေ၊ မတူပီကနေ၊ ဘယ်သူတွေက ကန်ပက်လက်ကနေ၊ ဘယ်သူတွေက အမြင်မှန်နဲ့ ထွက်လာတယ်လဲ၊ ဘယ်သူက ခေါင်းဆောင်ကောင်း ဖြစ်နိုင်မလဲဆိုတာ ပြည်သူလူထုက အကုန်လုံး စဉ်းစားပြီးသား ဖြစ်ပါတယ်။ သိကျွမ်းပြီးသား ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါလေးကို ကျွန်တော် ကျေးဇူးစကားပြောချင်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် ထည့်ချင်ပါတယ်။ အရမ်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ရှေ့နောက်နောင် တိုင်းပြည်အတွက်၊ ပြည်သူအတွက်၊ နိုင်ငံအတွက် လုပ်တဲ့အချိန်မှာ အစစအရာရာမှာ ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေလို့ ကျွန်တော် ဒီကနေ ဆုတောင်းပေးပါတယ်လို့ ကျွန်တော် ကျေးဇူးတင်စကား အဲ့ဒါ ပြောချင်တယ်။ ပြီးတော့ ဗမာစကားလည်း မပြောတာကြာတော့ တထစ်ထစ်နဲ့ ဖြစ်နေတယ်။ ဒါပေမဲ့ နည်းနည်းပြောရင်းဆိုရင်း ကျွန်တော်လည်း ခေါင်းဆောင်ကောင်း အားလုံး မြို့နယ်တိုင်း ကျွန်တော်တို့ မဟာမိတ် စစ်ကိုင်းတိုင်းပဲဖြစ်ဖြစ်၊ တောင်ပိုင်း၊ မြောက်ပိုင်း၊ ပြီးတော့ ကလေး၊ ကဘော်၊ ပြီးတော့ မကွေးတိုင်း အားလုံးအပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့ ခေါင်းဆောင်ကောင်းအပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့ ဖလမ်းကို ဖလမ်း ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ် ကောင်းရေးအတွက်၊ ဗမာပြည် လွတ်မြောက်ရေးအတွက် ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်ရဲ့ တစိတ်တဒေသဖြစ်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဖလမ်းမြို့သိမ်းတိုက်ပွဲ လုပ်တဲ့နေရာမှာ ခေါင်းဆောင်တွေက ကျွန်တော်တို့ ရဲဘော် သူရဲကောင်းတွေ လာစေလွှတ်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်း ခေါင်းဆောင်ကောင်း ဒီအပေါ်မှာ အဖွဲ့ မဟာမိတ်အားလုံးရဲ့ ခေါင်းဆောင်တွေအပေါ်မှာ ကျွန်တော် ဖလမ်းပြည်သူအနေနဲ့ရော၊ ဖလမ်းခေါင်းဆောင်၊ ဖလမ်း ဒီမှာ supporter ခေါင်းဆောင်တစ်ယောက်အနေနဲ့ရော ကျွန်တော် ကျေးဇူးတင်စကား ပြောလိုပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အဖက်ဖက်က မဟာမိတ် သူရဲကောင်းတပ်မတော်၊ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတပ်မတော်လို့ပဲ ခေါ်ရမှာပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ တော်လှန်ရေးတပ် ကျွန်တော်တို့ ဖလမ်းမှာ လာကူပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ကို လာတိုက်ပေးတယ်၊ ပေးကမ်း၊ ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အသက် အာဇာနည် အသက်ဆုံးရှုံးသွားတဲ့ လူတွေရော ကျွန်တော်တို့ ဒီကနေ လေးစားတယ်၊ အလေးပြုတယ်လို့ ကျွန်တော် ပြောချင်တယ်။ ပြီးတော့ ကိုယ်လက်အင်္ဂါ ပေးလှူ ပေးဆပ်ရတဲ့ ရဲဘော်တွေပေါ်မှာလည်း ကျွန်တော် ဒီကနေ အလေးပြုပါတယ်၊ လေးစားပါတယ်လို့ ကျွန်တော် ပြောချင်တယ်။ အဖက်ဖက်က ကျွန်တော်တို့ မဟာမိတ်အားလုံးကို ကျွန်တော်တို့ ဒီကနေ ကျေးဇူးတင်စကား ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကလည်း ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် brotherhood ရဲ့ စစ်ဆင်ရေးဖြစ်ပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဖလမ်း၊ ကျွန်တော်တို့ အိမ်ရှင်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ စစ်တိုက်တာလည်း ကြာလာနဲ့အမျှ ကျွန်တော်တို့ မပြည့်စုံတဲ့ဟာ ဧည့်ဝတ် ဧည့်သည် ဧည့်ဝတ်မကျေတဲ့ဟာတွေလည်း ရှိကောင်းရှိနိုင်တယ်။ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် အဲ့ဒါမှာ အဲ့ဒီပေါ်မှာလည်း ကျွန်တော် ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ တောင်းပန်ချင်တယ်ပေါ့နော်။ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ကျွန်တော်တို့ အခက်အခဲရှိတဲ့ကြား ခက်ခဲ ကျွန်တော်တို့ တော်လှန်ရေးခေတ်ဆိုတော့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ကျွန်တော်တို့ ဒါလည်းတော့ တော်လှန်ရေးခေတ်ပဲဆိုပြီးတော့ တော်လှန်ရေးစိတ်ဓာတ်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ကို အားလုံး ခွင့်လွှတ်ကြဖို့ ကျွန်တော် ဒီကနေ ဖလမ်းပြည်သူကိုယ်စား ကျွန်တော် ဒီကနေ တောင်းပန်လိုချင်တယ်လို့ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ကျွန်တော် ပြောချင်တယ်။ ကျွန်တော် ချင်းလိုနဲ့ နည်းနည်း ပြန်ပြောပါမယ်။ ဖလမ်းလိုပေါ့။ Si, lungawi nasa, inntek kan si kha kan theihngilh lo pei. Ral hi a rei vivo ih harsatmi tampi a um. A thawk lamah cu EAO ral do tluk kan si, carek le a um, cun rawl ei in le hiti rori si, hi vek kan tong dah lo an ti, in rak por rero nain a rei a rei ih kan khan thei maw, khan thei lo. Falam kan ti awk ve kha. Kan ṭangṭul, lo sawmhai, mualpho men, sung men a ngah lo maw? Curuangah kan neh hlan lo kan do ding, ziangah hlanlai paisa har lai hmanah kha thil tuah theimi tampi a rak um si. Atu ah cu ziang, kan ngaingai kan lungrual taktak in kan suah taktak hrih lo ka ti men kei cu maw? Kan dungzan ah tla ka sim zo. Falam biakinn nei lo ih, khailai ih vuan ṭhan san paisa um lo lawlaw. Mi pakhat ih nikhat ih hnaṭuan kha, fangkhat ngah maw ti vek hrawng a rak si. Khai lai ah kha kei ka theih ka nauhak lai ah hi fangthum le tia 15 thlahlawh khi ka rak thei si. Kawlram tangka maw? Cumi lai ah biakinn sak dingah kha Falam vuanṭhan hmuahhmuah nih kha an thlakhat lakha an rak pek i biakinn pi an sak i Pathian biaknak kan rak nei ti si. Curuangah atu hi leilung tlun i hnaṭuan nei hmuahhmuah nih kan thlakhat hlawh pek ta sisehla, kan Laimi, atu kan Falam mi ka ti pei ka ti. Kum thum ei a daih rori si ko, kan raldonak a daih ṭhekṭhek si ko. Curuangah kan thawh ngaingai hrih lo, kan lungrual ko, kan ṭangzet ko. Tuhlan i kan ruah ban leng kan lungrual ko nain, sinain lungrualnak a ṭhik, a sung kan thleng hrih lo ka ti pei cu, a sang bik kan thleng hrih lo. Curuangah cu kan ṭang hrih pei, cumi kan thleng hlan lo tla, Pathian nih in hngakter pang a si le cu, Falam pawl lungrual hrih seh in ti pang a si le cu, ruat hnik uh. Kan fale, kan naule an thi rero pang ming. Mi bang lo ah ol lo so kha maw? Mithmai, mitcaw ṭheh, hmar peng ṭheh, hmur peng ṭheh, mithmai zoh ding um lo tiangtiang hman hi kan tong rero ding. Thih le hloh a rak si, kebul, kutbul, phunphun si. Cuvek kha tikcu rei le cu tong ding a tam vivo ding. Curuangah zamrangte neh theinak dingah cun sumpai kan khon ding, a cak thei tawkin kan nor ding timi kha ka sim duh si. Cun mizan tini ah kha live an rak hluat ve i, kei cun misual lam ka ti men, ziangahtile ralhrang lam a ṭan ruangah a si maw? Live ah duhtawkin nan neh cuang hnai lo ding i, America i ziang hman thei hnai lo i au pawl kha in ti ve ruangah daidai in kanmah tla in ṭhua ve tinak si ko ruangah, a min tla ka run sal ding i, amah ngantu, a autu kha online ah tla malte cu ka post i, khimi Salai timi thawng tiin a tuah si. Cun ziang si ta, My World, ziang si ta a page min kha ka vun theih hngilh cu. Cu pa kha ka theih sual lo le tu hlan i Satin Thawng an rak ti ṭheumi kha si hmang. A si lo pang a si le in ngaithiam uhla. Timi thawng tiin a ngan awk i ti, Salai timi thawng tiin. Cucu a run au ve ciamco i, a ziang maw thei, ka thei ve lo. Ralkap hi an sung lo ding ti a ruat tuk in ka hmu. Cutikah ralkap lam ṭang i, ziang ti maw thei ve hlah. Paletwa thu cu a vun rel i a khawng sinah tla a ngan i, Paletwa khi Brotherhood tla in ziang ti hman in nan ti theinak ding a um lo. CNA tla ziang hman an si lo, an ti theinak ding a um lo. Kawl ralhrang pawl lawng nih an lak thei dingmi si. Curuangah Yakhai an cak tuk. Cumi cu Kawl ralhrang pawl i an vun do le lawngah kan lak sal thei dingmi a si, a vun ti. Cuih hnuah Falam pawl tla kha ralkap 2000 lo cun nan neh thei lo ding. Cumi ah si ko cu USA pawl tla ra tlung uhla, ra do ve uhla, tla a rak ṭong cu maw? Cuvek thinlung nei kha tuvek ah nan um thiam kha ka hmang bang. 2000 sim lo. Kan Falam mipi nih so kho kan do Falam khi. Laitlang mipi nih, Brotherhood nih so kho. Nang i 2000 meimei si lo. Falam, Laitlang ah 50,000 lenglo kan um ti si. Lairawn thawn kan Falam ṭong hman hman hi a ting khat le hrek lai kan um si. Cumi nih so kho kan do, nang i 2000 men kha si lo. A ziang tiin maw na rak ruat thei ve hlah. Neh hlah hngai sehla, beidong hngai sehla ti ṭong vek khin a um i, a nangmah hi atu lai Min Aung Hlaing i ziang si, Yui Kau Puai te, Yui Kau Puai a nai vivo i an si yung yi hmu maw tla na bang si Laitlang ah. Doctor Hmuh Tang te khua i a ne nawi hrawng khin a si hmang e. Zianghman kan lo neh lonak ding um lo so kho, kan lo ṭih lamlam lo. Kan lo neh, kan neh tengteng ning hi ralhrang hi a sung rero ti tla thei awla. Hlanlai kum 100 lenglo ah tu Sia Yoman nih a sim vekin mah le mah ukchuk khuan kan ngah zik te thlang a ti so kho kha. Na thei maw? Rak ngai aw ṭha ten. Cumi kha kan si, kanmah ten uk awknak kan thleng ding. A khai kum 70, kum 80 lai i ralhrang pawl mi in ukmi cu Tayosin na nei zet maw si, an tangah cu kumkhua sal tang i um maw si na tum, na duh lai maw si? Ziah so cu vekte na rak ṭong ngam? Falam mipi lungkim i kan domi so khaw. Falam ah party tuah in rak so ding hmen uh. Nan thei mei ding. Cucu ral a 2000 rel hlah. Ting khat le hrek Falam ṭong hmang kan um tu fangah. Cumi nih kan do rero mi si, kan neh lonak ding san um lo. A khai ralhrang a zatel fang an si, ṭantu an nei lo pi. Tu ko neingan do budget an hmang i, duhduh vanzam an hmang i, ral an run thlak thei men na. Anmah hman a khur sungin suak ngam an siang lo. A khoi maw an uk thei ding. Hmun tampi ah sakhan sungah so kan rel ṭheh. Kawlram pumpuluk ah an vak theinak ah mipi nih an rak kap that rero khi. Na theih ṭul, sal i kumkhua um cu maw na run hril sal. Ralhrang pawl a zin ah um i, a khai Paletwa ah ralhrang pawl nih in do sak seh ti cu maw na hei beisei. Na duh a si le, kan phone awk leh ding. A khai Paletwa ngah dan hman na ruat thiam lo i, a khai ralhrang cu na hei rinsan. Cucu napin ruat awk uh. Ralhrang lamṭang pawl kha ka thua duhmi si mai maw? Ralhrang lamṭang pawl kha si. Curuangah Kawlram pumpuluk kusei ah khai hnung luan nih hi kan do si. Ralhrang lamṭang malte pawl kha um nek ni men uh. Kan tuah ding kan ti, ṭawhlaini kan tuah ruangah thi thi nung nung i kan tuah ngam kan ti, kan tuahmi si, kan neh lo le kan thi ding si ve mai. Cu piat piat ta ta i kan do ngam ṭulmi pawl ka run rel duhnak si. Ka thu haw vivo ding i, a sau vivo pang ding i, kan host nih kha le, a sau tuk a phang cia i kham si hmang. Cucu mizan tini thusuak a um ruangah kan neh tuk ding, kan neh tengteng ding timi kha ka run rel phah in, ralhrang lamṭang pawl kha nan ralrin a ṭul ti i, vun langter kha ka duh ruang i ka run simmi si. Kan zaten kan ṭangkhawm ding, kan neh cuahco si, kan neh rero si, rei hlanah Falam ah Pathian nih nehnak alan in tartar ko ding timi kha a run sim phah in, ka lo sawm hai. Kan thawh pei, ramleng um cu sumpai thawh bak a va har zet ruangah sumpai kan thawh pei, kan ṭang pei ti kha ka run sim duh si. Lungawi.